Tinggal nanya Bunda. Onyo yakin ini akan menjadi inovasi terbesar abad ini. Ya. Aduh, Mbak Kiki. Buku resep Bunda, aduh, maunya apain? Oh, Onyo mau jadi chef ya? Ya enggak lah. Oh, jadi koki. Tunggu, Kiki, chef sama koki apa bedanya? Sama kan beda. Gak apa-apa. Terus ini bukunya mau diapain? Jadi itu kata bu guru itu loh Bunda. 2 hari lagi kan akan ada charity hasil penjualan itu loh Bunda. Untuk bagi ke yang korban pandemi. Oh, bagus banget Nyo. Apalagi kan lagi masa pandemi seperti ini kan kita harus saling membantu. Betul. Ya. Tapi ngomong-ngomong apa hubungannya sama buku resep Bunda? Oh, Mbak Kiki tahu pasti Nyo mau jual buku-bukunya resepnya Bunda ini. Bukunya ini mahal-mahal semua. Dan semua tulisannya pakai bahasa Inggris. Mbak Kiki so to the toy alias sotoy. Onyo itu nggak jual bukunya Bunda. Jadi Onyo itu lagi mau bikin masakan atau makanan yang kekinian. Makanya Onyo pinjam buku resepnya Bunda. Tuh, ya udah kalau kayak gitu Bunda bantuin deh. Onyo mau bikin apa? Jadi Onyo mau minta bantuan Bunda. Iya, mau bikin apa? Karena Onyo nggak ngerti Bunda. Bocah ini datang lagi heboh pula. Omo, well, Mbak Kiki look at me. You don't look happy. Mbak Kiki kayaknya hari ini nggak terlalu bahagia gitu ya. Padahal ya Mbak Kiki, I just want to say, Omo, Lia bawa makanan yang super super yummy. Apaan emang Al? Nih lihat, penasaran ya? Bilang Lia cantik. Oh my God, aku mau. Iya. Lihat. Omo, Omo. Boleh dong. Boleh dong buat Mbak Kiki. Ini combro Mbak. Oh. Well, Kencana, Kencana, Opa Kencana. Alia nih, Opa Mia nih, Opa. Kan Opa makanya jangan langsung nyolot makannya. Ah, pedes banget itu. Opa, aduh. Opa. Onyo nggak apa-apa Onyo. Gak apa-apa dari mana, ini pedes banget tau. Ternyata Lia nggak tahu kalau Opa nggak suka pedas. Aku salah, aku tahu aku salah Mia nih. Ini Opa. Kencana. Opa. Ini sih nggak pedas ya, tapi panas. Aku coba aja. Ah, udah minum-minum mulu dari tadi. Penasaran ah, coba ah. Ah, minum. Gimana rasanya? Enggak ah, biasa aja. Ini mah nggak sepedas mulut netizen. Weh. Akhirnya Onyo punya ide juga. Onyo akan bikin combro mozzarella untuk acara Ama. Keren kan? Oh iya. Gimana? Acara besok buat cerita itu ya. Oh, impressive. Keren. Bunda. Onyo yakin ini akan menjadi inovasi terbesar abad ini. Apa lagi? Kamu itu cocok banget jadi masa depannya Lia. Karena kayak ganteng, pikirannya luas. Di masa depan kita cocok ini. Weh, emang Lia salah ngomong apa? Weh keren. Ande oh. Bikin video dulu. Ya. Abang jago. Punten atuh Ibu. Tadi Teh Ici lagi bikin video yang viral. Ibu teh dari kapan ada di sini? Oh, dari Lebaran. Punten atuh Ibu. Emangnya Lebaran teh kapan? Aduh Ice. Emang kamu udah beres? Udah Ce, kamu di sini kan kerja malah bikin video-video nggak jelas kayak gitu. Ibu kan itu teh biar Icinya semangat kerjanya, Bu. Iya kerja semangat udah selesai belum? Udah beres belum? Bunda, Bunda, Bunda di mana? Bunda di mana? Onyo, Onyo, Onyo. Di sini. Kenapa? Akhirnya Tenang. Onyo dapat ide juga. Onyo mau Apa? bikin combro mozzarella. Tapi Bunda nemenin Onyo ke pasar ya. Oke, combro mozzarella. Ya, betul. Kekinian banget. Ya udah, mumpung masih pagi, ayo kita ke pasar. Ayo Bunda, kita ke pasar Bunda. Ayo. Yuk. Ice mau ngapain? Atuh Ici juga kan mau ikut ke pasar. Mau ikut kemana? Kita kan cuma mau ke pasar. Iya, ke pasar. Kan soalnya Ice teh nanti foto-foto di pasar. Hari ini tuh Ice belum posting apa-apa di sosmed. Ah, banci tampil banget sih Ice. Udah, nggak boleh ikut. Ice Ya. di rumah beres-beres jagain anak. Pokoknya nggak boleh kemana-mana. Ayo. Ayo Bunda. Aduh, Ice dicium pintu. Ah. Ah. Ah, capek. Ah. Kiki, bantuin angkat atuh Ki. Ya bentar. Wih, belanjaannya diborong kabeh, Rek. Iya kan Onyo mau bikin banyak. Jadi Bang Eman sama Mbak Kiki siap-siap bantuin Onyo ya. Oke, jadi Eman, Kiki bantuin Onyo. Ice harus ngurusin semua kerjaan Ice, beresin rumah, terus perlengkapan Thalia sama Tania juga. Iya. Oh, jadi Ice teh gak boleh bantuin ya, Bu? Aduh, Cek, makanya dengerin, turutin Ibu. Oh, emang kamu bisa apa? Bikin combro? Ih, bisa atuh Teh Kiki. Oh, tapi ya udah walaupun bisa, nanti Ice beresin dulu kerjaan Ice. Kalau udah beres semuanya, baru boleh bantu. Kalau belum beres, nggak boleh. Ya udah, siapin bahan-bahannya supaya nanti sore ini cepet selesai ya. Semangat! Semangat! Cek, ayo bantuin. Ojo bengong kayak siput. Ih, Teh Kiki, da Ice juga ngerti atuh. Cuma punten ini mah. Ada yang satu Ice bingungin di sini. Cek.